celani bure hinka thepai na kha kaham kok nung abahai ke buino khullam khulla ekdom phele nung na bagi dia nung thepai na bure hinka baki sa bure ni man sonman narak dita amso poto su kan mali angke babo tong tong sine hinu aro ko nang muno tola phunu go riya saka phunu go simple babe ki se khagla pina tina su da kata angke amo mane se ani personal babe ang post khayu ta ni Instagram ko ta mo WhatsApp angke amani beta mo saya tong ba amso share khailo la khipa angke aro apurun ke comment am khailai apurun ke tam salai salak si ba burin chelai angke salak si bon khugui na ji lengte thina ji ahre na ji dongo tibi salak si dongo tibi rangro bono bis ni ba samte khlairu ahle khlairu tuma kong no khorjo karo bodo phunu ke khaya hingke bo kok ekta phunu ke khake bo kok ekta ke ba ke tongsini saga ja ti prawo asok boi kubama borok go khanu de khaijang bui tam khaime borok ani ba kan to borok khatok ba kya social media o tabo Chintamala ni kaisa photo post amsuke viral ong tongkha je o photo post numane borok baksa borok chinta o kalai thawa kya tai a post no numane borok bini amang plino numane pore baksa borok Chintamala no chajak liya tai baksa borok bono true lobo khalai tongba kya norok mangpli rogo nugui makhana je chini bukhukjuk buri rokbo Chintamala no chajak liya tamne hingkai borongni mote hingkai Chintamala buri wngkhang hingkai ba buruni man sonman no kisa narunga nangmani mote haike chini bwsak no bolaiui khulam ke lukuni bwskango phununga nangya ante hai hini kok salakya yang Chintamala mote haike photo post khaimani pore Chintamala sai khunaraka bo mudike phunungmani kaisa karon tongo bo agi kaisa koktuma channel o thangpuru baksa borok bono chalak hinui hinu tai baksa borok apuru bono comment hamero khaiyu je bini ri rok khugui phunuk dui nadi hini sama baise bo mote heke tabuk kaisa video mangpili post khaiyu hinui bo sawi khunaraka hinkai norok khunai mankhana o video ni mangpili bo Chintamala bo bini phone calling o tama kok saka hingkai norongni mote hingkai oro saboni chaya norongni kisa comment khairodi tamani hingkai Chintamala bo agi buibai hinjangmani je bo chalaksi bini ri khugui nadi amte hai sajakma tui bo photo post khai hinui saka yang buri rok bo saka je bwsakna amsuk bolemani chaya karon bwsak bai bolejama banya buri rokni man sonman thangu tai khoroksa borok mote hai khaima bai joto buri rok hamya hunjago amte hai rokbo buri rokni kaisa kong tisamung phakya hingkai nongni mote kai saboni chaya sabo thik tong ya kisa comment khairodi nongni wansukmung no tai video no chajak like subscribe share khadi tai video no hype obosho khadi mote hai tebo katal video rok manani bagui।